Gwynedd Ddigidol di'n enw fi, a'r Gwynedd Evans di enw'r cwmni, a mae'r siop yma ers 1856. Da ni'n gwerthu, mae'n siop traddodiadol Ironmongers, da ni'n gwerthu nwyddau'r cartra a bob math o bethau eraill hefyd. A hefyd mae gennym ni yn 2006 nathon ni ddechrau siop ar-lein a da ni'n gwerthu yr un math o bethau yn fanno hefyd. Mae'r siop ar-lein yn help mawr i ni i gynnal y siop ar y stryd fawr ac i gynnal y siopa yn tre Pwllheli. Mae'r ddau yn rhedag wrth ochr ei gilydd mewn ffordd. Weithiau mae'r ochr ar-lein yn brysurach a mae'n help ni pe mae yn ystod y gaeaf yn enwedig pe mae ddistaw ella yn y dre bod ni'n medru gwerthu pethau ar-lein. Wel, mae'r band eang yn galluogi ni i werthu i rywun yn rwla yn y wlad, dim ond i rywun yn Pwllheli. Dwi'n meddwl sa'n ni'n ffeindio ein anodd iawn heddiw heb broadband. Mae llawer o'r cwmnïau da ni'n delio fo, maen nhw'n gyrru'r invoices trwy e-mail a hefyd da ni yn medru archebu ar-lein i gael nwyddau mewn i'r siop a bethau felly, a wedyn mae'n safio amser i ni. Da ni ddim efo band eang cyflym eto, ond mi yda ni yn ystyried o am y dyfodol. Mi fysa fo fydd i ni, dwi'n meddwl, weithiau mae'r wefan yn mynd i lawr a mae'n cymryd amser mae'n cymryd amser i bethau ar y wefan a felly. Sa hynny'n llawer cynt i ni, dwi'n meddwl, a pen da ni eisiau gwneud archeb gen rywun, mi fedar o fod yn araf yn dibynnu ar adag y dydd. Felly mi fysa hynny yn les i ni, dwi'n meddwl. Dwi'n credu bod Gwynedd yn le gret i redag busnes heddiw efo'r band eang cyflym yma. Mae o'n gadael i ni gystadlu efo unrhyw ardal arall, wel, drwy'r byd a deud y gwir.